Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arju Ponitha. Towar meilang kadure pensi tami pirthe munit atum kisung pensi do thak nang bom pensi rong chobochi nang bom lan. Lason si phuloni constituency ke parlopon langthing thangcho arong along pherang ke atum kahumri dam ahut kiduk kisung alam the karju ke padopon ahut langthing thangcho arong 1951 aningkan pensi rong rup chokim ponsi do pathir ponlu. Sitami Karbi Anglong along ASDC Ratcharia song sitami nangcharilo. Lapen Congress Ratchari asong sitami nangcharilo. Lapen non kedobom BJP Ratchari asong atum sitami nangchari nangchalonlo sitami kedamtang aratchari do anatum sitami non puhanta sorkar pen kerap puke thangnat akerap longpon pe. La silabangso arong arat atum lapuson kacheleng atowar kawi pensi ningkreng barla sitami cheleng nang bomlan. Lapen sorkar pen sitami hemso sitami kilongpon ihum puta avi ponlang lasila hai hui akisung aputha Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Dr. Tuliram Ronghang nangrap nangji pusi kachoningri pedopon. Lapen jongsi akerap avi pulotang te kevangji MP kilik ahut ke BJP avot ke epakta jokpon pe pusi labangso arong arata tumpen pherang kya thengno ningjepon. Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News. Aldom ini nili dak karja ponke poluni konstituensi ke parlo langking thancorong nang sini nili arja ponlo ini dak karja pon nang ko ke pia thema la soputhak nili karja ponke la non nili kidola ke dak kacheleng atowar pilong sini nili do ponlo dak la puson langking thancorong dak kiduk kisung alam ilitum cethanam hna ilitum pir thelong munit monoratum ilitum kacheleng kedam kewang atowar jong si ilitum katora dokok pulote keso kiun e pir hebarebit don rap kecedam pir hebarebit kecedam thantai ilitum akisung do la son thak thak si dak lang thing phangchorong ke towar same ningkan ko anpen 1950 ningkan pen alang litum dak hem rit cobuchelo rong tukim lo alang litum non pu an same la sopu thak amta sarkar pen sarkar ke dam bom wang bom lo dak BJP sarkar ke dam tang same SDC Kongres BJP sarkar tame dak nang cari nang calon lo sitame dak abang ke madua sarkar tame ke langpon kawe ke ilitum kijin sumimi lapen ilitum la sopu thake ilitum non malom sopen rong arat phans tame karju pon sitame padopon la sopu thake dak meli karju pon long ateng polote hemso ke long pon pe lapen jor जीवन मिशन आलांग की जुन पोनोंग ले कचो देंग दुन लोंग ले लापुसन ता दोपिक लांग लापेन तोवार कचलेंग अतोवार ता में पेनंग आके नो दो दाक एरोंग रोंगनी रोंग थोम आरोंग अतुम लापुसन सी किसुंग पेन चिचak nang bom lo lasi lapuson towar me lang jong si pir thelong ini tum long katorado pute munit rong rup kacubuci fans tame munit tum penang o akisung do lasi laso puthak Karbi Anglong Autonomous Council atum kacari kacalom CMEM tum stame laso puthake ilitum kelang pon akenang sot kusi rong arada atum pen stame kacuniri padopono lasine non malom sopen laso puthak hemso kelong le lapen alang mitum kaprek akisung lahai alam puthak stame nili rong arada phan kacingki cethan pon thansi nili hinpen bor ipon po kaldom laso alam bangtan alang litum ahin pen laso pagran je phan bang order sitame ba alang litum bang le pi gasonte nilihin pen bang churu ikpar ko tela bangso atwar kacheleng pon barla por bulu pote ko antisung do pon nang itu nilitum kisung polote laso barla por bang ke kasik sak do piglo school ke dam tum ta dunlong le deta cheklo yonjoni dunlong le deta dim da dolo la bari khalo pote arwejang wok pote ke dam aing ham si sak iglut lo ke dam cycle ta chiponi igune pen ekeng pen le dam ikta benang anaing han ekdom pu sakpon lulut ta doi golo lasi aningkan laso aningkan abangke ningkan fikera phoan doi glo lak nilitum ke dam laso kasik sak abangta lasi laso toara bangta la alang litum ahin penyong si nang pi kasonte nilihin pen bang choroi parlo tela so toar nang litum hanang alang pon pe ho SDC bakri kongres non kecari pom BJP sarkar tum tame nang lang pon pe pen nang nilitum ke laso political lawyer lo sitame SDC pen cheng lok sitame awik pin la pen ke nane CPML tang ho
Opene lahai Kongres ai po dhuta week deadlo. La sinili tuma nat atuara bangke ajata week pin lah. La sinon anta la so ting situ ik bom lah. La sinili hin pen bangke kicit heglong ke la puan la anwet lo ya. Itulah karbiano otonomas tonsir tanda soku tak sabjin pen nang salam tak utong si pui ma kopi si pui nang. La si nili hin pen bangke la autonomous council sitame council la hin pen tame non mat tong sekot pen sitame nang bonai pi ikha usi nili hin pen bangke non mat la non mars tame la april long tame alang li tumang yong si apordo polote po MP Dr. la Tuliram Rohang sitame alang li bang jura lapu non tong sekot pen nang bonai ik asonte nili hin pen bang alang li khanta churu ik parlo Itu non amat nang litum rihing ame joy ke joy thang do pon ma la sorong. la sorong long bangke nili to hin pen bangke tomon ke thelo pote alam sowet abang kami damik juita do na pen ke nonang ko bangke ami rihing bangke ke joy ke manila rong bong bang sinang hing iklen do ke do iglo sitame koson igne ahot pen bangke nili tum hin pen bangke la rada tum bang si cirung thusi aku pitui det do poisa bangke Itulah sorkar pen cepat hikpon la puson hemso long dun lama. long ik epin la bangke nili tum sorkar pen hin bangke che thei long lela Don ta long de pen lama. don ta wig lang bo nili ke chilang atengke ave ake joy puke rono bangke nili hin pen bangke ave kina thei long lela la don tin ta we la si ahem humri ji puitame nang le to hin pen pu humri de si kemi ji la si arjupon hora la bang Ingdeng kep asat lang ketok arisoi jangatum dong mukak ahithi angkang along kachisong ase angtong kachipipon. Seva board ahin pen ke pathikpon. Ingdeng kep loke charli arisoi e jangatum aphan. Satlang paman pondet abhita aphoy satlang ketok arni kelarpon aputhak karbi anglong chotkali asam angkang pi alongta. Non malom hurke chudut asonsi pinidong mukak ahithi angkang pi alongta. Ingdeng kep asat lang ketok arisoi e jangatum. Ningkipung cepaklang ponsi dong mukak school arisoi e jangatum doan. Hithiawai kang an ase angtong chibi ponsi Seva board go back lapen. Education Minister Renus Pegu lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang atum aphat kapindren pon ase angtong chibi pon si satlang tok pon thek thelo kep charli atum do anaphan satlang nang pa un lap nang popusi ase angtong chipi pon la son lo ni tumhan thang chini tun de pin ben Karbi Anglong mate la kacharli arat do an sitame ni tumhan la son apong nang kelar boy mate la matrix sitame adet pen patik tang de tani tum kan ane kabor i chipadu kapor hi ajo pini la dak bang sitame pini ta ave exam ave de lo ni tum bang na ka son de lo ni tum angko general science arni dani tum bang na ka son lo ni tum apong chipaduk de ta phita ni tum sar CM Tuliram Rohang ta ni tuman nang matha du nang po atema Karbi Anglong kacharlia tumhan to an ke ni tuman papas la mangko kadoga be kethe ke dinga tumhan stame chuning rilo ni tumhan nang cherap den ben ni tuman ke lari exam ke napa dolem det ke ni tum ke roi thek khilo nangli tum education e man pugang tung ke ni tum lalo ni tum kacharli an chipaduk penta ni tum lason pulote ni tum kupi sia le dona na pen ni tum nang la lem det apong putin ni tum ke lason ke ning duk lo atima kwana ni kacharli chipaduk pen jong si ni tum han exam dana pilong le jalong le apong ni tum han ke lar putin tum ke lason mang kroi dekte det po la sin ni tum ke la protest bangai ni tum ing ton pon pelo la bangai pen up stamel tum cheng pon thuba la bangai tum ing ton pon masing ton pelo tangti nang tum anta tumana terek pi mane ni tuman ke cheng si bangai general science ni tumana terek pilo second sa bangai non MIL kalbi ni tuman si English thar mane MIL lan bangai ni tum nanglar plot April 1 si napa doji pulo non nang tum la so tilo ni tumangai tok tilo mane ni tuman bangai napa pas lamang po athema ni tum kwana ne ka charli pini takibang duk kona na kilo benta do ni tum ka charli kisung kona ando ni stami lason nang la lem det pulote ni tum koson lo ning duk lo la mangen ni tum ta ka charli arat tum ta CM Dr. Tuli piglo mane non ni tum pudam mang tum mang ke langle det ason si mandela non mange ni tum matha da mateng pulote te alang li langle det ason si ni tum Taradong lakhai si ang jokhan si community hola sai hemalong APHL sia song atum pen pherang ke amai ke phapon Lakhai ko rotrok dwar bagori constituency ke parlo Taradong lakhai si ang jokhan si community hola sai hem along APHL sia song atum pen pherang ke amai ke phapon
Labangso Pherangke Amaike Phapon along Kache Tongdon Lake Dwarbagori Constituency APHLC President Mondor Singh Ingti, Secretary Robin Rongpi, Office Secretary Jonaram Terang, Financial Secretary Kamson Singnar, Dwarbagori Constituency Women Wings President Hunali Terang Pipen, Dwarbagori Constituency APHLC Asong Atum Penang Anche Tongdon. Labangso Amailong Pherangke Phanke Pachini Pon Alam Theke, Ajahak Arong Asar Atumke Politics Pathudun Rong Asonsi Mande, Ajahak Self-Help Group Asong Atumske Bivo Ke Ronta, Chini Dunde Atumsi Ke Ong, Lason Ke Henu Puta Mondor Singh Ingtipen Ningjepon. Ke Kopia Pot Loputa Arjumeme Loputa Puthot Mondor Singh Ingtipen Ningjepon Thu. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ahok act declare ma kusuman tunne tumhana ma dilo nasi pili ne tum press meet kema banche nami tum along nang declare tum roma satu dinang ana tunam nang hudu labo na penili tum yogi ak tunne nang hudu labo tate ma kopi ko lo kote non ma kenang to la kotade sing thanan ji tamo na pen ke tempe lo nang ji tamo siksedur power silo nang ji tamo o bandana to akhiro alam kininje nali ho nali tum ho pen power dio Raso pose kisuman arong agam guna tumke ahok pet ani akong kaning jersey raso nane tuma song kita menang ci pawdu kita menon bank ya laki pinangan to na kening ci thebe asini tumke jong nami bank ya non apod la itu non kiwang je anti election hot nangli tumte tame je nangli kinang cirura apana te claim ke dam ni pasin itu dua ratus ki sati pena ci tapi ke iso lama banke lamo ye duar baguri lo main pemake political lama non dapat juno BJP itu non sel head group dum bhata me ason chaklo seta me kidam tanam seta me duar baguri lo asere group dum timake dak keptak ke gopi political lamo BJP ke cari pom ason tumake kopi polo pute kisumana seragup tumke opinion enta pura chili talong munde ukang su talong munde biasa beron talong munde hang so talong munde so kachili gero talong munde alami tum bang kecak tablo blok pen pemain ko nalu suni suni untuk pati bukan ta ko meeting pa do ke khang ko kalau ne tena ditang ho chacho kita opinion enta seragup dumsi avanti government pen kelanti naso seragup Nilip MSC constituency ke parlo Inglong GP ahawar ke do arat atoma phan ke panong pi se kachelang ahem mati sub center ahem Karbi Anglong Autonomous Council pen se kachelang ahem Kimham amat pini arni anta doctor lapen nurse atum ke doji kalisi dowai imuta long lepin lang ahem Kimham amat non puanta sai cheklem damde labangso ahem decoration aphan paman rong munit atum ke soapor maduta chiput hekte Karbi Anglong ke Assam State Kadokawi District Thongkebra Phodo Laso Angbong pen Adang ke Thenai District Pulote Karbi Anglong District Henlo Laben Karbi Anglong pu Karbi Anglong laben Nijang Karbi Anglong Pangrung Pet pen constituency Long Inkoira Trokdo Laben Development Block Crazy do Laso Angbong pen Kaching Thor Atomon Kele Dam ki Jumnai Ahawar Pulote Lakhain Korpho Nilip MSC constituency Henlo Lapen Nilip aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ta pining pen ningkan plikep sosi plengtanglo aphong tin abatai tin le Nilipen kapahaidun kachi toidun MSC Anghoi Karbi Anglong Autonomous Council along share Anghoi kangni dun long abang phuaphan EMR pu kepek pon kawe a constituency ke Nilip henlo Kedamtang aningkan pen labangso Inglong ahawar borpung borlangso tara aji kedo arada tumaphan se kachelang kejoy keji aphan pu panong pisi Choki Hola Block Primary Health Center ke parlo borpung sarthetimung arong along se kachelang ahem ihum kimpilo Bonta ahem kim det pen pini arni antal labangso ase kachelang ahem along dowai imu kelong ji kalisi doctor lapen nurse atum aphan malom soanta RJ theklong lipinlan Rong angbong along se kachelang ahem kimtan idung chibite kang koksi ke soa hutke ihin pu langlok so anat ihin dolamara anat lapen ihin Choki Hola BPHC along si kechar chongpen PAJ apen ke so ahut cheponang bom lang pusi hadak arong arata tumpen ningdu chipipon
Labang soa se kachilang ahem kai ke se kachilang mesenji aphan arpuke nilip MSC Pobitro rongpi election aprang ason inglong kedo arat atum aphan chechak ponlu bon tanon election haidet penpini arni anta inglong borpung tara aji ahawar nangka humri kewangpu avi pinlang lapet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Bukajan LSC MLA Dr. Numol Momin Medical ICEM Lapen MP Horen Singh Beatum non puanta inglong kedo arat atum aphan nangchong thuibo malang maputa rong arat atum pen ningduk pen ningjepon Dimen ke Robertson timu Ada rong men ke arong men ke sakti timu morpung area lo sakti timu te labang so subcentara hem ke doktor nurse tungwang mawang weda non kita tangan ke bang bila ang wedi komen tu lompel nang ni chini don teng labang so subcentara si chilang hem ki kim ke la bang ke nili ni apor tarik bang nili sini ne kita tuning ane wan ho tu bor ciklu pen mujong yang si cenggo kim bang kali kim te labang so kang puani bang ke thik ding tum MLA MEC tungwang mada la so hem ke impu pelang ku pelang te opening ni la kim chot balang kim chot vela si komentu tong opening bune la bang ni tumta chini ni dalo bang sarkar sor komentu tong claim ni lan bel hai Hoi malong tengah nak celang pula. oh akut pen ho la pulang celang parai paru itu damen itu